Patpuihmun khuoa kohran pawlhaiin hi Hmar Christian Gospel Centenary lungmawi an lo phun an buotsai chu Pathien ropuina ding le a chanchin ṭha puong dara um peina dingin, Pathien ropuina dingin ka hung a nih. Ka hming a chuong tlat leiin hi hi conductor-in a tiem a ṭul an ta. Hmar Gospel Centenary tia ṭanin hei tiem raw se. Hi taka inziek hai hi ei conductor Reverend Lalrinthuomin hung tiem raw se. Hmar Gospel Centenary 1910, 2010. Thima inthoka vara mi ṭhuoi luttu Gospel chanchin ṭha kum 100 hriet zingnain hi lung hi kan phun. Hawngtu Reverend J. Hoplien Neitham, President EFCI, Khuollien Doctor Chaltonlien Amo, ex-minister, phuntu pakhatna EAC, pahnina EFCI, pathumna RPC, palina UPC, pangana WMCEI, parukna VA, pasarina L. Vulmawi, Chief. A ṭha, nakie le hawng ni hi.